moja babka wypadali, że to nieobyczajnie, co by dziołcha zakładała męski kapelusz. Pora dni temu nazu trafiła się na wycieczce z takim chopem, koło 80 roków mu było, i on przyszedł tak obleczony, jakby mojego tatulka widziała. Miał taki kapelusz, ancuk, ku temu piękny mantel gabardynowy. Ten mantel oddał do szatni, ale kapelusz nie i w ancugu ostał. Piękno kryczka, był wygolony i wspomniał mi się tatulek, który trzymał się takiego forbildu, jak powinien wyglądać elegancki hop. Czyli on zawsze nosił kapelusz. Taki właśnie. I uświadomiłam się, że dyć na przełomie XIX i XX wieku hopy się tak do roboty oblekali. Zawsze mieli kapelusz, rzadziej mycka, biało albo modro koszula. Może mi nie wierzycie, ale stare zdjęcia to pokazują. Krawatu nie było, mieli sam to rozpięte, ale zawsze mieli szakiet i galoty. Po jakiemu? Ano, bo w to miał robota, to był panisko. On się ta robota szanował i on szł jak na bal. Ja się bardzo cieszę, że moda na takie kapelusze wraca się. A też w mojej rodzinie istnieje takie powiedzenie, takie wspomnienie, że jak synek szukał ganobliwej dziołchy, to on przyłaził do niej do domu, ściepował tym ceblyką ten kapelusz i ciepał go na szrank. I kazał się go podać. Potem się dziwo, czy sam nie ma kurzu na tym to kapeluszu, bo to by znaczyło, że ta dziołcha, czy w tym domu się nie sprząta. Tu ja zaraz wam powiem, ja by się nie wydała, ale drugą taką rzecz, która mi się kojarzy z tym kapeluszem i moim tatulkiem, to jest brzytwa. Mój tatulek był 2 roki w lagrze ruskim i on miał taką zasadę, że hop ma być zawsze ogolony. Zresztą to tak przeszło na mojego synka, że miał mieć koszula ze spinkami. On tam w lagrze nie miał koszuli ze spinkami, ale on był zawsze ogolony. I to tym Rusom podpadło, czym on się goli, nie? Taki pięknie ogolony. I one mu dziennie rewidowały ten jego rukzak, tej brzytwy nie znajdowały. A tatulek, to była jego ulubiona taka opowieść, jak on przed tymi ruskimi ta brzytwa chował. On miał taką kabzelkę na spodzie tego rukzaka, wsuwał ta brzytew tam do tej kabzelki, no one stawiały ten rukzak na ziemi, grzebali mu tam, nie, brzytwy nie było, no i zaś ten jeden dzień mu się udało. I to była taka gra, one przez 2 lata to z tatulkiem grali, tatulek wstawał coraz to wcześniej sobie się ogolić i on, ale po coś ty to robił? A on go, bo to go trzymało przy życiu, że jak się człowiek poddawał i przestawał dbać o higienę, przestawał się golić, przestawał chodzić we kapeluszu, to jest jego koniec. Wiecie, to są takie symbole, bo dzisiaj patrzę na synków, one są pięknie wygolone, wypachnione, są pięknie łoszczyżone od golaca, także muszę powiedzieć, że się to tak posunęło do przodu, ale niestety w moim pokoleniu to ja się tak dziwię na tych moich rówieśników, to takich jak ta maszynka tak czasami idzie, no to tak trochę nie po kolei. Ale coś się z tą brzytwą mojego tatulka stało. Ja się bardzo bała, że się mój synek nią jakoś tam porani, bo tatulek się goli, potem ta brzytwa ustawił i ja pewnego dnia wyciekła. Bardzo tego żałuję, bo ona była taką prawdziwą, z rączką z kości słoniowej i szła za nią historia, no ale dziecko było ważniejsze, także wiecie, elegancja, obcyność, te kapelusze, fajnie z nich wyglądacie.